المرتبة الثالثة من مراتب الدين الإحسان. تريتي أورين فير ريليجي أتا إحسان. الإحسان ركن واحد. إحسان وفلوشاه السبادين ستوب. نعم. ما الدليل على أركان الإسلام والإيمان والإحسان؟ каковы доводы на ركنه на столпы ислама имана и ихсана. حديث جبريل عليه السلام. Это حديث جبريل أمير المؤمنين. جبريل عليه السلام جاء وسأل النبي صلى الله عليه وسلم. Ангел Джибриил явился к пророку алейхиссалату вассалям и задал ему вопросы. Этот хадис очень важен, обязательно нужно уделять ему внимание. В этом хадисе изложены даже те нормы поведения, которым должен быть украшен искатель знаний, человек, получающий знания.